Loite ho nabonchauvin chibai. Tuni kho hin i payment method ho website na kisave ho hi amahon avet thei u ahi. Hiche khu eiho phone a hi automatic a allow a set kibol ahi. Hijeh chun hiche khu nangman iti allow khu permission khu napeh pa khu off nabol ding ham ti hi isei diu ahin, hichun athung kei na ve u hite na. Tun ga ve pai u hite le. Masapen in Chrome a lut in lang, Chrome hi ga click u hitin. Chrome a nalut jou teng le hin, achung langa jet lang pang hi ve le chun dot thum um intin, hiche lai dot thum lai hi ga click in lang. Hiche na click jou teng le setting a lut in lang. Setting a nalut jou teng le hin, ve le chun chah hin privacy and security a um in, hiche lai hi na click ding ahi. Hiche lai na click jou teng le, thin tol to to le chun, anoi hin ve le chun access payment method akiti in. Hiche access payment method hi phone jouse a hi automatic a allow a um ahin. Hiche pa hi off na kibol lou va ahile, nangman payment method website ho a save nabol ho chu avet thei u ahi je. Hijeh chun hiche lai hi turn off ga bol ing kate ve leu chun hiche hi, hitia hi turn off nabol uva nakoi diu ahi je. Tua chu payment method website na save kibol ho avet thei louna diuva iti bol ding ham ti chu kahin vetsah ahitan, tun abol ding le abol lou ding chu nang khut a kingai ahitai. Phai tiva ahile lungset in share ana bol u hite na, kakipah e, chan che.